Фӕлладуадзӕн бонты рӕстӕг паддзахадон автоинспекци араздзӕн рейдтӕ расыг шофырты ахсыны тыххӕй. Иртӕстытӕ цӕудзысты республикӕйы егъаудӕр фӕндӕгтыл. Автоинспектортӕ ма иу хатт адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, расыгӕй кӕй ӕрцахсой кӕнӕ та расыг у, зӕгъгӕ, бӕрӕг кӕнынмӕ чи нӕ кома, уыцы адӕймаджы карзӕй кӕй ӕфхӕрдзысты. Закъонмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ахӕм шофыртӕ хъуамӕ фидой ивар 30 000 сомы бӕрц. Афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгӕй дыууӕ азы онг ӕмгъуыдмӕ сын исдзысты сӕ шофыры ӕвдисӕндартӕ. Йӕ хӕдтулгӕйыл дӕр уӕдӕ йӕ бартӕ нал цӕудзысты. Уый-иу бамидӕг кӕндзысты иварон фӕзы. Дыккаг хатт ма инспектортӕ кӕй ӕрцахсой, уый та бынтон йӕхи сарӕзта. Дзуапп дӕттын ӕй хъӕудзӕн уголовон ӕгъдауӕй. Инспекцийы кусджытӕ сидынц адӕммӕ дӕр, цӕмӕй сын хъусын кӕной, дзой-дзойгӕнгӕ хӕдтулгӕйыл чи сбада, уыдоны тыххӕй. Цы фиппаинӕгтӕ сӕм хъусын кӕной, уыдонмӕ инспектортӕ кӕсдзысты ӕнӕмӕнг. Ӕрмӕстдӕр ӕмдых, ӕмзондӕй бахъахъхъӕнӕн ис республикӕйы фӕндӕгты ӕнӕмаст уавӕр.